Sous le vieux pont, au bord de la ville, entre deux colonnes de béton rongées par l'humidité, elle avait installé son royaume. Bienvenue dans 30 nuits, 30 récits avec Ferry. On ne la remarquait presque jamais. Le vacarme des voitures au-dessus couvrit sa présence, et la nuit, les passants détournaient le regard. Elle avait perdu son nom quelque part sur le chemin, mais jamais son compagnon. Moka, un petit chat noir au regard d'ambre qui ne la quittait jamais. Il partageait tout. La chaleur d'un sac de couchage déchiré, les restes trouvés dans les poubelles de fast-food, et surtout, ce silence des sans-abri que la ville oublie. Chaque soir, la jeune fille murmurait « Tant que tu es là, je n'ai pas peur. » Mais la peur, pourtant, rôdait. Depuis quelques semaines, elle entendait des bruits étranges la nuit. Pas les pas pressés des ivrognes, ni les cris lointains des fêtards, mais des murmures, des froissements. Quelqu'un ou quelque chose semblait tourner autour de son abri, juste hors de vue. Et un soir, elle n'y échappa pas. Une main s'abattit sur elle, brutale, sentant la crasse et le fer. Elle eut à peine le temps de crier que déjà on lui serrait les poignets. Sa bouche fut bâillonnée, son corps traîné hors du sac de couchage. Ce soir-là, Moka s'était aventuré un peu plus loin que d'habitude. Il rôdait entre les poubelles de quartier, attiré par l'odeur de nourriture. Il savourait sa petite liberté comme il le faisait parfois, en sachant qu'il retrouverait bientôt la chaleur du sac de couchage fragile qu'il partageait avec elle. Soudain, un cri retentit, un cri étouffé, brisé, qui déchira la nuit. Ses oreilles se dressèrent aussitôt. Il reconnut ce son. C'était elle. Moka se précipita, ses pattes frappant le bitume. Mais quand il arriva sous le pont, le sac de couchage était vide. Il miaula de toutes ses forces, chercha autour de lui, renifla le sol. Il avait compris, on l'avait prise, et il était arrivé trop tard. Alors, sans hésiter, il baissa la tête, huma l'air, et se lança à la poursuite de l'odeur familière de la petite fille. La piste menait à un vieux bâtiment non loin de là. Il se faufila à travers une fissure de la porte arrière sans faire de bruit. À l'intérieur, dans la pénombre, la petite fille était ligotée sur une chaise, dans une pièce fermée. Ses poignets meurtris s'agitaient vainement. Face à elle, un homme aux yeux fous marmonnait des choses incompréhensibles en tenant un couteau. Moka s'approcha, tapis dans l'ombre, son cœur minuscule battant comme un tambour. Il se hissa jusqu'à une fenêtre cassée et bondit dans la pièce. Le ravisseur se retourna brusquement. « Que fait ce chat ici ?» Il s'avança, brandissant son couteau. Mais Moka, au lieu de reculer, fit le gros dos. Son poil se hérissa, un grondement monta de sa gorge, surprenant même l'homme. Et d'un bond, le chat se jeta sur lui. Ses griffes lacérèrent la peau de son bras, et le couteau tomba dans un bruit métallique. Furieux, l'homme réussit à attraper Moka au vol. La petite fille secoua la tête, hurlant à travers le tissu qui l'étouffait. Ses yeux s'élargirent d'horreur en voyant son unique compagnon suffoqué. Moka se débattait, ses pattes griffant dans le vide. Ses forces s'amenuisaient, son regard s'éteignait petit à petit. Puis soudain, le ravisseur se figea, ses yeux s'écarquillèrent. Un tressaillement le parcourut, puis un râle. Il vacilla en avant. La petite fille, malgré ses poignets meurtris, réussit à libérer une de ses mains et à attraper le couteau tombé au sol. D'un geste désespéré, elle l'avait plongé dans le dos de son bourreau. L'homme s'effondra, lâchant le petit chat qui retomba sur le sol, inanimé. « Moka !» cria-t-elle, sa voix enfin libérée. Elle rampa jusqu'à lui. Son petit corps ne bougeait plus. Une lumière blanche, des murmures. Moka cligna des yeux. Ses poumons brûlaient, son corps tout entier hurlait. Il voulut se redresser, mais une main douce l'en empêcha. L'odeur de désinfectant et le bourdonnement d'appareils inconnus l'enveloppèrent. Doucement, petit, tu es en sécurité. Il tourna la tête. La fillette était là, assise à ses côtés. Ses yeux, gonflés de larmes, brillaient. Mais cette fois-ci, c'étaient des larmes de soulagement. Elle avait la joue bandée, ses poignets entourés de pansements. Mais elle souriait. « Tu m'as sauvée, Moka !» murmura-t-elle d'une voix brisée. Elle caressa son pelage et un faible ronron monta, comme un souffle revenu du néant. Le vétérinaire, derrière elle, hocha la tête. Il a eu de la chance, encore quelques secondes, et il s'interrompit, croisant le regard du chat. Mais il est fort.
Sous le vieux pont, là où les ombres rôdaient, entre deux colonnes de béton rongées par l'humidité, un sac de couchage traînait encore là, vide, abandonné au froid et à la poussière. Autour, quelques papiers journaux s'éparpillaient, battus par le vent de la circulation au-dessus. L'un d'eux s'était coincé contre la pierre, à moitié recouvert de boue, et l'être noir s'y distinguait encore. Une petite fille sauvée par son chat. Le maire décerne une médaille à Moka, héros de la ville, et une récompense de 100 000 $. La photo était floue, mais on y distinguait une fillette, souriante, tenant dans ses bras un petit chat noir au regard d'ambre.